putih sudi, pembangunan turban tekemu sudi, pasanganmu Yesus sedang dirimu, sedang masumur pokok naik. Tangiang mahita asi ni roha madihamu doho dame nasian debata amata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Oras madihawak kadonga sahapor ciao tabigi bejuro hata di debata nagabi songon bohalta sadarion natar sura ditulu Musa bidusa pulalu ayat 4. Ikon rado tamuna do akau hupu jala ikon ingoto muna akaparetaku. Asamar parange hamu hobartusi. Ayahu do jahuba debata muneng. Kamu harus lakukan peraturanku dan harus berpegang pada ketetapanku. Dengan hidup menurut semuanya itu. Akulah Tuhan Allahmu. Ido sana. Diamu donga sahapor syaon judul ni turpu tahun ima raduti dohot parangehon. Mangeraduti do maparangehon hatani di bata peraturan dan hukum Tuhan. Ido sada baga-baga ido sada paretani di bata tu tonga-tonga ni bangsu Israel. Ditiki diraduti na sida hata di debata, ditiki di parangehon na sida di debata, pati di debata. Mereka merasakan kedamaian. Mereka kerasakan ia itu sentuhan mangolu na sida di pasu-pasu di debata. Nak kabilangan. Di debata na sida lote. Di debata na sida si panganon ay di perdalanan ni bangsoi. Di do halabohon di Ariani. Di do hatiuro di bornginay. Ba. Ala ni kukuni daw. Ido nanido ni hata ni debata. Rado tima. Parangehon ma. Jangan ingkari. Unang mereto siya kata ni debata. Unang lupa dengan bahasa ni debata. Halak na mangaraduti tona ni debata sarupa dwe. Halak na mangaraduti akka naseha akka puda. Raduti taraduti puda ni akka datua. Taraduti akka uhumna. Taraduti akka ugas. Taraduti dengan ahal rapat kita mendapat sebuah kehormatan. Akalas ni roha. Alay mulong nungat torsongo si marda kita. Lupa kacang akan kuningnya. Barak moto tu dia be. Ido sahik di partikino. Na tormura-mura lupa dan graduti be. Hola kasih ibane pangarato. Hola kasih jago ekonomi na. Dan graduti pihak keparamarankion. Margana, Merkuria. Ora peja imana dang dira do tiba porson na tak kaya minggu dang diro ti dia gereja dang adong be songon imana ke porson na itu tu gijang iroha ola narong jabatan o tiktor suitan de bi bata suitan de bi dang iwoto marmasa mata ai no pedong ngeri tak lagi aku na pe pinotor sakitan do pe daket enggak lagi aku berbahasa Batak aduh parir nai kenapa malaking nanggrado tinang parang itu gijangiroha martaburak gijangirohay soro di dia penget turgoy nama gijangirohana pasek kosongoni haroa pasek pole tur gijangiroha sere ma berbahasa Batak marak do halak Batak bamar bahasa Indonesia do aka suku nasi bar bahasa Inggris do akala Eropa luar beda dah mau nang tepat tasuhibat ti tarupane halak Batak na sakitan do apa mani ngomar rupani batu dang rudi dia kajol mana songoni umak rupani udah
Tapi di tempat debata dilihat tu kita bahasa. Ile tu kita imaragamnya kearifan kekayaan alai sipata dan teraduti dan taparangin gabi madabu kita tu egoisi atau bibaga satikyon raduti ma hata ni debata raduti ma toran debata asa bangulu kita. Amin. Tuhan nasi maroham palos man mengerduti hatami. Amin.